Etia etu video te sobse dangor dusmon etu honey bee laga dusmon dekhai dibo. Honey bee laga dusmon toh bishi ase de, hoile bi sobse aro bia toh ki ase koile toh etu bithor te pabo. Honey bee laga toh palia khan para jani thakibo, pali na thaka khan toh chimti khan para bi ahi, etu hornet khan ahi kena bi khai de, aro lizard khan ahi kena bi khai de. Hoile bi ekta toh aro ki ase koile toh etu enika khuli bole enika system te na bana khan, etu khan para honey bee khan toh pura loss hoi jai thake. Etu khan, etu sabi book, etu book ase, etu book ase de, main toh dusmon toh, sobse bia dusmon toh etu ase. Sabi etu. Etu ase. Etu toh takhan honey na, etu pani ke nakhai kena, pani bi khai thakibo, hoile bi etu comb na, honey comb. Tai laga plate na, honey rakhibole bana laga plate he kobo, honey comb. Etu ke, etu para khai. Etu para takhan ke wax moth koi. Etu toh bishi ase de. Bishi active ase. Sabi. Yate bi ase. Aru yate bi sob ase. Sob ase. Etia, yate saise koile bi, bithor te bi bhorta ase de. Bhorta ase etu khan sabi. Tai khan kineka khai koile toh, etu sabi. Etu pura khabo. Khai kena, sabi, pura etu bamboo laga book nishina. Bhorta ase. Etu ase, eneka kurina sob khabo, eneka ase. Etu toh honey bee khan toh koile toh ek mohina nishina he thaki na muri jai toh. Toh etu khan bacha khan dangor hoina takhan eneka replace kurile thaka toh hoile toh, etu bacha khan toh etu khan bacha khan para khabole thaka tahan sob para khai eneka khai de. Etu para tahan komjor hoi jai. Colony toh eneka kurina polai jai. Olop thakia khan bi. Eneka ase sabi toh. Bhorta. Pura khaise de. Eneka kurina pura khaise. Sabi toh. Ai, bhorta ase. Etu toh kina bi kuribo. Sob etu toh loss ase toh. Aro sabi, bhorta ase. Side te sob khaise. Etu para sai thakibo lage. Etu honey bee palia khan ke koa ase. Honey bee ase koina palise koina eni narakhibo lage. Eneka sai kena etu khan etu side te eneka banai kena, etu silkworm nishina takhan eneka banai. Etu chamra eneka banai kena, side te eneka buhi thaki na, pura khabo. Etu toh butterfly nohoi na, moth na, rati te berai thaka moth khan, moikhan tube light khan, light bulb khan halia time te bishi ahi na, etu nishina ase tai dangor howa toh. Etu olai kena takhan anda toh hoile toh 300, 400 nishina takhan anda dibo. Anda toh hoile toh ek hapta piche te etu olabo, anda la bithor te para etu khan olabo, olai kena etu toh hoile toh 6 to 8 weeks, matlab ek mahina adha nishina etu khan laga etu book nishina than thakibo. Book nishina thaka time te etu ke honeycomb koi, moikhan sob jane. Etu honeycomb toh hoile sob khai dibo. Nohoile bee khan para takhan theng te yellow yellow color etu ani tu na, etu pollen grains tu takhan khabo nimite. Takhan khabo te ani, takhan bacha khan ke dibole ania tu takhan para etu book para sob khai de. Eneka koina bhal para dikhai dibo. Etu tu takhan laga etu book laga letera ase, book laga paikhana ase tu. Eneka khai kena etu nishina thaka tu pura eneka koina bia kuri de. Etu para etu dawai khan bi halibole bhal ase hoile bi, dawai khan halile honey bee bi muribo toh na. Etu para etu khan nohoi kena, etu khan nohoi kena sapha kuribo lage. 2 hapta piche te eneka kurina sapha kuri kurina rakhile bhal hobo. Nohoile toh enika rakhise koile toh pura acha hoi jabo. Honey bee tu. Sabi, honey bee pura polaise yate. Etu para sapha kurina rakhibole bishi important ase. Aro enika thaka time te kotha kotha yate enika rakhi ase. Etu frame aro frame major te bi etu jaga khan bishi narakhibo lage. Etu khan bishi banaise koile bi, nohoile etu side khan te jaga khan bishi banaise koile bi, takhan buhibole bishi bhal hoi jai. Etu para enika hoi jai. Etia notun honey bee nahalai age te etu sun te rakhi kena bhal para sapha kuri na use kuribo paribo. Nohoile etu enika he hoi jabo. Bishi ase toh.